Malɛ ŋän Nyarun Majiök, cä ben kä video mɛ walɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä lat kɛ kui̱ Nuääri, Nuer community. But the community kɛn ɣöö ŋu dee lat ɛ community, kä community ŋu dee lät kä gaat kɔn mi canɛ rɔ ran kä mat canɛ community thɔk. So min nhiam, ɛŋu gɔaa kɛ community? Community gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn, tin kɔn in, tin la need kɔn, tin dee kɔn kɛ la̱t. Ɣöö dee kɔn ja̱l kɛɛl, dee kɔn lät kɛɛl. Kä derɛ identity dan ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn Nuääri derɛ nyuɔ̱th. Gɔaa ɣöö nɛnɛ mi canɛ rɔ̱dan mat kɛɛl ɛ la Nuääri. And then dee kɔn lät kɔn dee kɔn kulɛ wä la̱t kɛɛl. Jɔk ku canɛ rɔ̱dan kɔn mat kɛɛl nhiam ɛ la Nuääri kä community dan. And then banɛ lät kɔn banɛ kɛ kulɛ wä la̱t. Min dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ mi canɛ ku nhɔk ɣöö banɛ lät kɛɛl kä community, mi cɔal i̱ Nuer community. Ɛŋu banɛ jiäk rɛy community ɛmɔ? Ɛŋu banɛ luäŋ kɛ läni rɛy community ɛ dan? Community dan tëëkɛ ti go̱o̱rɛ nɛnɛ dee kɔn rɔ̱dan luäŋ kɛ kɛ. Especially di̱th kɔn tin na̱k kɛ kɔn kɛ riɛkdan ëë ci tuɔɔk kä Southern Sudan. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö nɛnɛ tin kɔn bä tin tekɛ kɔn kä US ɛn gua̱a̱mɛ, kɔn nɛy tin kɔn tekɛ US ɛn gua̱a̱mɛ, tɔ kɔn kɛ li̱th, tɔ kɔn kɛ thijini, tɔ kɔn kɛ ji̱ jua̱thni bä ti tekɛ jua̱th bä. Tɔ kɔn kɛ nɛy ti ci tekɛ lua̱ŋ bä ɣöö dee raar duɔ̱k kɛ luäk yɛn kä ruaadɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ. So kɛ ti dee kɔn, kɛ ti go̱o̱rɛ dee kɔn lat tɔ̱ kä community. And then diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö nɛnɛ mi canɛ community dan ku nhɔk canɛ nyin kɔn ku la̱t kɛɛl. Ɛŋu bi community ɛ lät kä gaat kɔn? Gaat kɔn go̱o̱r kɛn luäŋ mi te kɔn gaat te kä thijini. Te kɔn kɛ gaat ti niɛn thok Nuäärä dan bä la ɣöö cɛ bath bä ci kɔn luäŋ kɛ mi jiäk kɔn ɛn thok Nuäärä. Ci gaat kɔn cikɛ ruac kɛ thok Nuäärä. Gaat kɔn bä näk kɛ rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn bä näk kɛ rɔɔdiɛn kɛ mec kä näk kɛ rɔɔdiɛn kɛ dɔ̱ŋ bi raar rɔɔdɛ näk jɛn kä rɔaadɛ. Ɛn jɛn. Tɔrɔni mi ken kɔn kɛ luäŋ kä rɔɔdan kɛ gaat kɔn. Ɛ ken kɔn kɛ mat kä community dan. Ci lia̱a̱diɛn cɛ bi tekɛ pek. Ɛn jɛn. Ɣöö banɛ rɔɔdan kulɛ mat. And then banɛ ri gaan kɔn banɛ kɛ luäk, especially kɔn män. Guic nɛ rɔɔdan lɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ kɔn, kɛ kɔn ti tekɛ, kɛ kɛn kɔn nɛ ni cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ yɛn wuni bä la bia tekɛ gua̱a̱th bä mi bia nɛ luäk kɛ gaat bi raan bɛ tekɛ ta̱a̱ny kɛ gaat kɛ. Either ti kɛɛl kɛ gat kiɛ ci te kɛɛl kɛ gat. But ɛn tämɛ la kɔn ti nyin ŋuan la kɔn kɛ la no̱o̱ŋ rɛy ciɛŋä family kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi cia da̱k piny yɛn ɛ man gatdä. And then biɛ wä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ run dɔ̱ŋ ciɛ bi go̱o̱r nɛnɛ relationship du mi yɛ da̱k, and then biɛ yɛ guic bɛ da̱k mäni relationship du kɛ gaat. So go̱o̱r ɣöö nɛmɔ bi kɔn cuth rɛy community dan mi go̱o̱r kɔn wä banɛ gɔw. Canɛ lät kɛɛl. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä lat nɛmɔ, ɣöö nɛnɛ gaat kɔn canɛ kɛ no̱o̱ŋ puɔ̱nydan, and then bi li̱thkiɛn bikɛ kuɛ̈ɛ̈, kä bi thijinikiɛn bikɛ kuɛ̈ɛ̈. Ŋän Nyarun Majiök, lɔcdä tɛth. Kɛn ɣöö mɛ cieŋ niɛn ɛŋu luäk Nuer community yɛ kɛ kui̱ gankun? Nuer community thil mi luäk ɛ nɛy kɛ kui̱ gankun. Kɛ mi luäk ɛ nɛy kɛ kui̱ gankɔ, tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti därɛ la. Kɛn center ni te ci kɛn kɛ lar ba lɛp, ba building ni ba kɛ lɛp ba tekɛ gua̱a̱th mi bi gaat ɛ ŋar thi̱n after school all the time. Thil ti ci lät kɛ kɛn tɔ diaal tɔ. So thil mi luak kɛ gaat tɔ Nuer community. Ɛ jɛn kun ɛ lɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ, kɛn ɛ ti ciɛ lar bi rɔɔdiɛn cuŋ ti mi te ram mi gɔaa puc mi lon jɛ Nuer community bɛ mat together kä bɛ lät kɛ män mäni gaat. Then ram mɔ bɛ dän ɛ support kɔn män. Kɛ go̱o̱r nɛ ram mi bi nɛ luäk ɛ puc kɛ kui̱ gaan kɛ kɔn män. Ɛ jɛn mɔ. So ci lɔcdä tɛth, a lɛp tɛth.